Hello guai. Tuni in ah bang dan Lai Siangtho sim ding cih laibu sunga thulu giatna en suk khawm kik ni. Laibu gelte in ah hih a lian giatna sungah pen Jesu in ngimna nei-in a thugentehna zat tangthute bang danin tel thei ding i hiam cih ahi hi. Jesu in ah mite thu a hilh ciangin ah a tamzaw ah thugentehna tangthute tawh thuhilhna na nei hi. Gentehna in ah Samaria mihoih thu, ciangin ah tapa taimangpa thu, ciangin ah tumang thugentehna ahi zong, nungak 10 thugentehna cih bangin ah thugentehna tangthute na zang hi. Hihte pen i zakzaksa zong hi in ah i gengen thu khat zong ahi hi. Hih lai-ah phawkhuai thu khat in ah tua tangthute deihna i tel takpi mah hiam, ahih kei leh Jesu hong gennopna pen i theikha takpi mah hiam cih pen thupi mahmah hi na ci uh hi. Thulupi masa khatna ah gentehna tangthu i cih in bang hiam cih hi in ah, Jesu in ah mihingte telnop dingin ah nisim a mite tuah thute tawh thuhilhna le thugenna na nei hi. Tua ahih manin ah gentehna tangthu cih pen a lunglut huai dingin a kibawltawm tangthute bangin sim ding hi lo in ah, Jesu in ah Pasian in thuman takpi ahihna le Pasian zia hong lahnopna in hong gen tangthute ahi hi. I theih dingin ah gentehna tangthute in ah mite lungsim kikhelsak nading hi a, thupiangte hong hilh nop man bek hi lo in ah, thungaite in ah khentatna kician a neih theih nading ngimna ahi hi. Thulupi nihna ah bang hangin kitelkhial thei hiam cih hi in ah, nidang lai in ah mi tampi tak in ah gentehna tangthu khempeuh in ah deihna tuam le gennop deuh thu nei ding hi ci-in ah na um uh hi. Tua ahih manin ah lano a gen tak ciangin ah bang a deihna hi ding hiam cih bang ahi zong, sathau a genna pen bang a cihnopna hi tam, tua khit teh zinbuk a cih ciangin ah biakinn a cihnopna ahi diam cih bangin ah a neng a tawngin tangthute deihna kizong thei hi. Ahi zongin ah Jesu ngimna in ah tua bang na hi lo in ah, Jesu in ah neng a tawngin selsim le deihna tuam nei-in thugentehna tangthute hong gen hi lo in ah, tua tangthute deihna bulpi le a gennop thu i tel ding a deihna hi zaw hi. Thulupi thumna ah gentehna tangthute bang danin sim ding i hiam cih hi in ah, Jesu hong gen gentehna tangthute i sim tak ciangin ah ei le ei kidot ding thu thum na om hi na ci uh hi. Tua thu thumte sunga khatna ah Jesu in kuate tungah a gen thu ahi hiam cih hi a, gentehna in ah a nungzuite kiangah a gen thu maw, ahih kei leh Farisai mite tungah a gen thu maw, tua khit teh mipi khempeuh theih dinga a gen thuhilhna hiam, tua khit teh mawhna a bawlkha mite tungah a thuhilh nopna hiam cih bangin ah i kan masak ding kisam hi na ci uh hi. Nihna ah bang hangin hih thugentehna gen hiam cih hi in ah, Jesu in ah bang dotna dawnkik nadingin a gen thugentehna tangthu hiam cih zong i theih ding kisam hi na ci uh hi. Thumna ah Jesu gennop thu in bang hiam cih zong thupi mahmah hi. Tangthu sunga kihel van le nate le mun le mualte sangin Jesu gennop thu i tel ding thupi zaw hi. Thulupi lina ah Samaria mihoih thugentehna tungtawnin sin ding thu cih hi in ah, hih thugentehna pen Luka lian 10 a neu 25 panin ah 37 kikal ah kimu thei in ah, hih sunga a gen mi pen mi tampi tak in ah mihoih hi ci-in ah thusinna le thuhilhna in kizang hi. Ahi zongin ah Jesu gennop thu in ah tua sang na zai zaw hi na ci uh hi. Thukham siapa pen in ah Jesu kiangah kua in ka lawmte hi ding hiam ci-in ah dotna na dong hi. Jesu in ah zong dotna mah tawh na dawng kik in ah kuate in tua misuamte tawh a kituakpa lawm hiam ci-in ah dotna tawh na dong kik in ah, thukham siapa in ah zong bangci dawn hiam cih leh tua a hehpihpa in a lawmpa ahi hi ci-in ah na dawng kik hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah i sin ding thu pen kuate ka lawmte ahi hiam, ahih kei leh kuate it ding ka hi hiam ci-a kan ding hi lo zaw in ah, ei mahmah lawm hoih i sawm photphot ding a gennopna hi zaw a, ei nuntakna mahmah i kisit masak ding a deihna na hi zaw hi. I theih dingin ah itna pen mikim tungah kibangin i neih ding ahi hi. I galte nangawn zong pen i huh zawh ding kisam a, i Khristian nuntakna pen itna lahkhiatna tawh kilangsak ding hi hang na ci uh hi. Thulupi ngana ah tapa taimang thugentehna tungtawn ah i sin ding thu cih hi in ah, hih thugentehna pen mi tampi tak in ah tapa taimang zaw pen ahi a naupa thuhilh nopna bekin kisang kha hi. Ahi zongin ah tua thugentehna sunga Jesu gennop taktak pen ah a Pa thu ahi hi. A Pa itna hi in ah Pasian itna tawh a lahnopna, a genteh nopna hi in, tapa taimangpa pen kikhel nopna le kisik kik nopna lungsim a nei mawhneite nuntakna lahnopna ahi hi. A upa in ahih leh amau le amau thuman le dik a kisa mite nuntakna lahnopna hi in ah, tua ahih manin ah hih gentehna tangthu in ah mawhna tawh Pasian a taisante ahi zong, amau le amau hi kisakna tawh Pasian tawh kigamla mite nuntakna ahi zong, tua bangin nuntaknate panin ah kisik kikna le kikhel nopna lungsim tak tawh Pasian kiang a zuan mi khempeuh adingin ah Pasian in ah itna kongkhak hong hon den hi cih a lahnopna hi hi. Thulupi gukna ah tu hun ah bang danin zang ding i hiam cih hi in ah, hih sungah pen tua thugentehna tangthute pen tu hun i nuntakna sungah bang danin zangin zui ding i hiam cih ahi hi. Laihilhte in ah tua tangthute pen simin ah amau gamtat danin gamtat pah ding hanciam ken na ci uh hi. A masa in ah Jesu in bang deihna tawh gen hiam cih pen i kan masak ding ahi hi. Tua Jesu hong gen nop le hong hilh nopna i theih khit takteh bang danin i nuntakna sungah zang thei ding ka hi hiam ci-in ah i ngaihsut pan ding ahi hi na ci uh hi. Tua ahih manin ah Jesu zat thugentehna tangthute pen bawltawm tangthute bangin a sim lo a, i nuntakna kisit nading, Pasian deihna i tel theih nading le nisim i nuntakna ah Jesu neih bang itna nei-in i nuntakna sungah le midangte tungah itna i lahkhiat ding thuhilhnate ahi hi. Tua kipanin ah Jesu thugen, ahih kei leh Jesu hong gen thugentehna tangthute i sim tak ciangin ah tangthu sunga om ahi van le nate deihna i kan ding sangin ah Jesu in kei bang hong hilh nuam ahi hiam? Bang ka kikhel ding deih ahi hiam? Ahih kei leh bang ka sep ding hong deihsak ahi hiam ci-in ah i kidot masak ding ahi hi. Tua hi-in ah Pasian kammalte mantakin telin i nuntakna sungah citaktakin a zangkim thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.